Anmah lungtho tein a chuak i anmah lungtho tein Jesuh Khrih naute an donmi si i hi zong hi upat awk nan tlak taktak kan i lawm tuk ti kha hika zong hin a langhter ka duh. Pumpak keimah kan phun zong kai lawm. Rebecca pa cung zong kai lawm. Rebecca nu cung zong kai lawm tuk. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hi bantuk nan thil tuahmi hi nihin nan tuahsernak nih hin kan thinlung ah hin bia a chim ngai i a rami vialte hna nan nunnak ah bia chim cio lai tiah ka zumhnak ka ngei i I dang nih cun a ruah awk zong hmanh kan hngalh lo lio caan hmanh ah hitiang in nan lungput le khua le ram caah, khuami caah, minung hawi hna caah tiah nan i pumpeknak le nan tuahsermi vialte hi khi ka hmuh tikah hin kai lawm tuk ti kha chim ka duh a pahnih. Cun a pahnihnak ah hi a rak chuakmi vialte nan zate cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Hika hmun ah keimah hna thawngṭha chim in caan ṭha caan sunglawi hna ka hmuh ve tik zong ah hin kai lawm tuk ti kha chim ka duh i a rami vialte pumpak cio Bawipa nih tu nih lun in ngandamnak he thluachuahnak in pe hna seh law nan chungkhur khar cio Christmas daihnak lawmhnak hnangamnak um ko seh ti kha hika zong hmuh chim ka duh ṭhan. Cun a pathumnak ah tuzaan zong Rebecca nu nih phone a ka chawnh i thawngṭha na chim na kan chim ko lai ti ka mun ah aya ka pathawng peng ko cu ka pathawng nih kan chim seh tiah ka hei ti. Ka hei langhter duhmi cu a chim kha kan zenh le zeinak kha a si ruam lo e. Hika hmun ah kan pa bik pakhat zong vei ah an kan an kan umpi rih i hihi vei ah cawnnak lei kap hna cun midang theih hman lo cu mu kan cawnnak lei kap le zei dang dang hna cun kan pa bik taktak a si caah hi kan pa bik taktak kan i ngaihmi si khuaruah tuaktannak lei zeizei lei kong zongah kan pa bak kan i bochanmi pakhat um i amah ko nai keimah thawng ka chim ka kan hna cu miakna kan i chim pa lamang ko i kan hmur ka nan theih kha cu ni ka inn luh zong kha keimah khan ka thiah cang i Christmas ni hna cu mah thawng kan chim cia ti ka duh ngai te nain zei khom si hmanh ah vaya siaherhnak thinlung te he hika zongah kan pathawng ni dah siseh caan nan ka hoih i caan nan ka pek ve tikah hin phu ka tawk pi ngakchia bik nih caan ka hman ko tikah hin kai lawm kai lawm tuk ti zong kha lunglawmhnak van chim ta ka duh. Cun palinak ah chim ta ka duh mi cu phisin ah van cang hlah seh law hika hmun ah ka pathawng cung kai lawm zeitintiah vaya na na rian na khai he vaya khua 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 le na pi chan kho lo nain kan in theihthiam kan in ngaihthiam a timi kha a hmaan tukmi si i chim ning zak kha si ko nain vaya khua khua mi caah hin cun vaya khi ka dang ca zong a si ko na lai khuami khua cu khua caah ti an cu zei taktak min ka tuah khawhmi le ka tuahmi zong a um bak lo ka thei bak keimah le khi pheh thu tha lo te mu ka tuah khawhmi pakhat zong um lo atu ah hin vaya pakhat te zong hmanh san ka tlaih lo kan thei lo he kan nih unau cu cu bak cu kan si sihmanhsehlaw cu buat nan hna kar na kan theih i nan kan theihthiam mi kan hmuh tikah hin ka lawm tuk ka lawm tuk ti zong kha hika zong hmanh ah van chim ta ka duh. Hmailei ah tu ah kan si kho ning paoh in Bawipa tu nih kan hmang ko seh law thla tu kan i camh pi cio hna lai cu ti te kha hika hmun ah van chim ta ka duh ṭhan. Le caan zong a kal vima cang caah zeidang bia kan cu ka chim lai lo. Tute chungkhur khar lei zong u le nau rual hna zong nan rak ra hna i kan i lawm tuk ti zong kha van chim ka duh ṭhan i caan zong a kal pah cang caah zeidang bia kha tam tuk kan chim ti lo i Pathian bia tlawmpal te kan i ruah ṭi hna si tiah kan sawm hna. Christmas hi ka chim voi ra si ka Christmas kong he pehtlai a kan chimmi ai khat pah lak cio i kanmah zong nih kan chimmi ai khat peng ko. Zei si hmanh ah a biapi tu mi cu zeidah kan i lak khawh lai, zeidah kan i nunpi lai ti tu hi, zeidah a thawngtha a si ti hi kan nunnak ah um cio seh. Ka tuzaan caan ah nan theih cia pi kha ka chim rih lai, ka chim cia mi pi ka chim ko rih lai. Sihmanhsehlaw kan nunnak ah zeitel hi dah kan nunnak ah thazaang kai lak ve lai ti lungput te ngai hna si law, cu bantuk lungput ngai mi hna kan ca hlawknak khi a si. Le cute cu cu lungput te ngai hna si ti kha kan sawm hna. Tuzaan ca ruah ding kai thimmi cu my favorite verse a si ve ka Bible cacang ah cun. Kan Bible cu ka uar mi Bible ca ca ngai tel mi si ka chim peng, ka chim rih lai. Ka nunnak zong ah a si ngai ding ka ruah pengmi a si tikah ka nunnak zong ah sullam a ngeimi Bible cacang a si tiah ka ruahmi a si. Matthai ngan pahnih a me paruk kha ka rel lai. Judea ram ummi Bethlehem khua, nangmah cu Judah ram khuapi hna lakah a hme bik na si naisai lo. Zeitintiah nangmah chung hruaitu pakhat ka mi Israel mi hna tuukhal a si dingmi cu a chuak lai, a ti. Cathiang kan Bawipa an thiang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Dang kha cu a herh ning Bible caang kan rak zoh ṭhan te lai. Christmas hi kan hman peng ko mu. Kum chiar te kan hmang, kei tu kum in kum 30 ka hmang ve cang lai. Tu kum kum 30 ka hmang ve lai. I ka pu kan pu thawng hna kum zeizat kan hman cang lai. A dang hna kum zeizat kan hmang ve cang lai. Kum ka kha kai chim duh cu kanmah le kan kum rual rual Christmas hi kan hmang hna. Le Christmas hi thaizing zong kan hmang rih lai. Kan hman lai le kan hman dih le cang kha a dih lengmang cu. Rawl ei dih bak khan a dih cu. Laitlang bang an zei a si. Christmas puai kan tuah dawk kan kan i pum le kan i pum le rawl ei hrawng khan ri bu bak kan chuah cang cu. A zan social tu hrawng cu chak lei sang le thlang lei sang an i vua ti kan tuah i phom bak kan caan a dih cu. A thaizing hrawng ah cu Christmas zan i ai vuami ruangah sizung a phan na bazu palang lam kam i khat thup i a kuai na i ai si na mu Thantlang kum lio zong a si ko. Kan mino pawl chak lei sang pawl an i thuat cem Christmas zan bak ah social tu ah an i chen cem la thaizing cu chak lei sang hmanh kan kai ngam hua lo mino cheukhat. Christmas nih kan tuahmi kan donmi a phi nih zeidah a chuahter? A phi kha tuak hmanh kan Bawipa Jesuh Khrih ai lawmhnak a si kho rua. Kan nih cun Bawipa kan ti Bawipa chuah cang kan ti kan lawm lengmang na te. Christmas ah a nuamhnak vial caan kan hman le kanmah nuamhnak kanmah diriamnak tun Christmas kan hmang le Pathian diriamnak kawl lo kanmah diriamnak tun kan hmang. A donghnak tikah a phi kha a ṭha lo. A phi a ṭhat lo tikah Pathian cu Christmas cu kan thinlung kan nunnak an hin rian a ṭuan ning kha phundang ngai a si. Pathian kan caah chuak kan i lawm kan ti ko mi kha kan nunnak kan ruahmi kha Christmas a dih le kan nunnak a dih lengmang a tlang lengmang. Le cu caan tu caan caan ah tu caan caan sawm kan duhmi hna cu hika zawn hmun ah Bible caang pali Bible caang pali hika zawn hmun ah sawm kan duh hna. Zei lungput in dah hmang na si? Zeidah an kan cawnpiak Christmas nun nih hin ti hi chim ka duh cu. Pakhatnak, Matthai ngan pahnih a hme pakhat panga kha a si. Mifim hna kong kan hmuh. Mifim hna nih hin an fimnak an nupi le te nichuah le Persia le tin a rami si hna kaw an nupi le an chung le te le zeidang dang tampi a um lai. Atu ah zeidang dang cu chim hlah u. PhD, doctorate a hmumi zei hika hmun ah degree a ngahmi minung a fim kan timi hna hmanh kan upat tuk hna va si kaw. Bawi Jesuh chan lio BC pali hrawnghrang i arfi a zoh thiam cangmi minung cu zeitluk dah an fim dah tuak hmanh le. Mu. Atu ah kanmah lakah Laimi lakah Kawlmi hi lakah Laimi lakah au la arfi zoh thiammi kan um naisai lo cu si lo maw? Atu chan fimnak chan computer le system okay technology le kam a tluk i a sang cangmi chan hmanh ah dakaw arfi zoh thiam kan um rih lo cu mu. Cu chan lio i arfi hna a zoh thiam cangmi minung astrologer pawl zeitluk in dah an fim lai u le nau hna. Catluk a fimmi nih cun catluk i a hngal komi nih cun catluk i a fimmi hna zeitluk in dah kan va rum lai tuak hmanh u. Catluk i a rum dingmi le a fimmi hna nih cun dakaw Bawi Jesuh hmanh laksawng a sui le ngun bak i laksawng a pe khomi minung cu an men lo cu u le nau hna mu. Bawi Jesuh hmanh laksawng i sui le ngun te bak i sui ngun bak i laksawng a pe khomi minung cu zeitluk in dah an va rum lai. Rampi pakhat in khe te bak i a kalmi hna zeitluk in dah an va rum. An rumnak vialte le an fimnak vialte le an hngalhnak vialte ka dakaw kaltak bak in Bawi Jesuh Khrih ton ding ah cun an kawl cu an cheu cu. Le cucaah chim ka duhmi cu mifim papi hmanh nih cuti an kawl a si ahcun nang le keimah a fim rih lomi mu Pathian dawtnak a herh rihmi Pathian i cawisan chom Pathian i lamhruai chommi a hau rihmi minung zeitindah Bawipa cu kan kawl lai? Kan nunnak ah a zungzal Pathian a kawl hmasatmi si ko hna sih ti sawm kan duh hna. Kan khua ve hrim Bawipa a kawlmi si ko sih. Mu Voi ah tahchunhnak ah kan pu lawng kan pu lawng Pathian a kawlmi siter hna si. Pastor lawng siter hna si. Kan nu lawng siter hna si lo. Kan chung tapi hrimhrim in Bawipa a kawlmi khuami miphun kan si ding a biapi tuk ti ka ka zawn hmun ah sawm kan duh hna. Voi nih hika zawn ah Prophet Micah le Isaiah nih BC 70 hrawng an rak ṭial cangmi a si. Atu ka relmi Bible cang. Bethlehem khua ah nang cu khuame bik na si lo tiah a chim cangmi kha hika zawn ah mifim pathum hna nih pahnihnak ah mifim pathum hna an kal le Judah ram siangpahrang Judah ram siangpahrang a si dingmi Messiah vawleicung pumpi a khamhtu dingmi Messiah kan timi cu Jerusalem ah pei a chuah awk a si cu an ti. Cu tikah cun an ruahnak in Jerusalem lei ah an i mer i Jerusalem ah an kal i Herod kha an va ṭhang ciammam i Herod nih vainam bak in ai lak i ngakchia kum hnih tang vialte a thah hna ti kha a kan chimh. Zei ruangah dah cu dirhmun a chuah kan ti si ahcun mifim pathum hna nih an fimnak ah an tlak sual caah a si. An fimnak te kha an i rinh ve sual. An fimnak te kha an hun i rinh ve tikah cun cu an fimnak ruang nih cun a tlauter hna cu tlaunak nih cun thihnak tiang a chuahpi. Cucaah chim ka duhmi cu Kan fimnak kan i rinh sual i kan tuak kan tannak lawng kan i rinh sual i hi Rebekah pa zong nih na tuaktannak lawng nangmah na khuaruahnak lawng nai rinh sual i Rebekah nu zong nih na khuaruahnak le na tuaktannak lawng nai rinh sual i keimah zong nih ka khuaruahnak sawh ka ruahnak sawh men le ka ka cawnnak le ka hngalhnak sawh le ca ka rel mi nih kha lawng kai rinh sual ve a si ahcun kan tlau ko lai. Kanmah cu chim lo astrologer arfi zoh thiam hmanh pei an tlau cu u le nau hna. Mah ruahnak lawng i rih i kar hlan lengmang hi thutdir lengmang hi tlaunak bak a si ti a kan cawnpiak. Cucaah cun zeiruangah minung fimnak cu a hmun lo te, minung fimnak nih zeitin a hngalh khawhmi um lo te. Cutin ka hmailei kong a thei ti lo te. Sihmanhsehlaw a tlingmi Pathian fimnak kha kan i ruah i zungzal a herh. Mah ruahning kar hlan lawng tlaunak a si ti fiang tein a kan cawnpiak. Arfi pathum hna cu a zohtu hna mifim mifim sorry mifim pathum kan ti lengmang i pathum a si le si lo kan hngal lem lo e laksawng pathum si cah pathum kan hei ti lengmang ko ruah zia kan thiam lo. Cu tikah cun cu hna pawl nih cun an hmuh te cangka zei a si kha an tlau ti an i theih le cangka in kan tlau cang ti an i theih bu ah khan dawh arfi nih khan a ceuh ṭhan hna i arfi kha a chuak ṭhan i arfi an hmuh tikah an i lawm tuk a ti ka tang na. Cuticun a fianter ngaingaimi cu u le nau hna ka hmun a nu le pa u le nau hna kan palh cukmak ko bu ah hin kan sual cukmak ko bu ah hin kan i palh cuahmah ko bu ah hin kan i chuih pah cuahmah bu ah hin kan mual a pho cuahmah bu ah hin Bawipa lei kan kir duh a si Bawipa nih kan ca innka on ko ti hi a si cu. Nannih cu nan palh cang kan hlawt bak hna ti ti hi a si lo cu Pathian cu. Grade siang kai lio an tring ca ka zoh tik paoh ah ka hmuh lengmang mi cu zei a si. Ka fa an ka hlawt timi hi ca hi a tring ca ra lengmang. Anih cu ka fa an ka hlawt cang ka fa a si ti lo timi ca kha Pathian ca kan hlaw bal lo. Fapa tlau pa kan hmuh cu. Zeitik hmanh ah fapa tlau pa kha a tlau cuahmah ko nain a pa sin a kir tikah a pa in lunglawm tein a cohlan cu. Mifim pathum na zong an tlau cuahmah ko bu a thiang thlarau in arfin ceunak in Bawipa nih kan palh ti an i hngalh le cangka lam a hruai rih hna cu. Arfi an i hmuh tikah an i lawm tuk e. Cu tikah kan palh cang ee, kan tlau cang kan ti tikah Bawipa ka palh tuk ka ngaithiam ko. Ka ngaithiam ka pa nangmah lei ah tiah kan ti ṭhan tikah Bawipa nih lunglawm tein a kan cohlan rih ko, lam kan hruai rih ko ti hi hika zong hin a kan cawnpiakmi a si. Cu nunnak te cu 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 te cu ruat bu tein kan nunnak kar kan hlan a si. Pathian nih kan i pehtlaihnak ah kan ṭhawng deuh hrimhrim lai ti pahnihnak ah chim kan duhmi a si. Pathumnak ah Luka ngan pahnih men hlei nga tukhal hna nunnak a si. Tukhal hna ka chim lengmang mi a si. Tukhal hna i an warehouse cu an tukhalnak a si cu. Tukhal hna hi Palestine hrawnghrang i tukhal hna dirhmun a niam taktakmi a si. A ṭhi nan te taktakmi hna rian a si tukhal rian hi. Cu tukhal a ṭhi nan te taktakmi hna rian a ṭuanmi hna an si le cu tukhal mi nan rian an ṭuan i vancungmi nan ei nan ca khamhtu Messiah a chuak cang ee. A sa bik van ah khan Pathian a thangṭhat si ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei remnak um ko seh ti Pathian bia choir hlasak aw tukhal hna sin an sak tikah cun Bawipa kan caah chuak cangmi khamhtu ti an hon theih tikah an ṭhu kho bak lo na nang an ṭhu kho bak lo. Zeidah an tuah? An tho zau le tako tuu khalnak hi hi inn tual inn leng an si lo cu ramlak ah dawh khalh cu. Indianapolis i kan chim cun ramlak ah dawh va khalh lai cu. Ramlak i an khalhmi cu tuu cu an ning ti cu a ven bak i ven hau min si cu. Cu tukhalhnak bak cun an kir riangmang he Bethlehem khua Bawi Jesuh Khrih ton awkah an kal cu. An va biak cu naute. Pathian ka thei ko, Pathian dawtnak ka hngal ko. Pathian ka cu ka zum, ka khamhtu le ka Bawipa ka zum, ka cu Christmas zong ah Jesuh Khrih ka lawm ve a ti lengmang mi zeitindah Pathian sinah thangṭhat lawng kan um khawh ai? Zeitindah thla khat chung te hna kan i pum lo zong kan zeihmanh poi lo. Kan i pum lo deuhdeuh, kan i ziak deuhdeuh cu pum lo kan i ziak chin lengmang. Thla kan cam lo le za voikhat thla kan cam lo le kan i ziak chin lengmang cam lo in pehtlai thluahmah kan zong kan i ziak chin lengmang kan i nek chin lengmang. Jesuh Khrih thawngṭha a theimi hna le Pathian he ai tong cangmi minung hna nih cun dai te ṭhu te an celh bak lo dawk tu kha hna nunnak ah. Cucaan tuzaan caan chim ka duh Pathian hi na lungthin tak tein na duh ko ahcun maw Bawipa hi ka khamtu le Messiah a si tiah na cohlan taktak ko a si ahcun ṭhutsawn in kan ṭhut ding hi a si hrimhrim lo. Kan thawh ri kan kal Pathian kan thangṭhat awk bak a si ti chim ka duh. Pathian cuka zawn ah chim ka duh ṭhanmi cu an warehouse nih a tlai hna lo a ṭhatnak a mak khawh ding khuaruahhar a si. Kan tu hi kan kaltak a si ahcun kan tu vialte an tlau dih lai ee. Kan tuu vialte an tlau dih lai le kan pawcawmnak ah kan boss pa nih a kan tuah lai, rian lo kan um lai, ei awk kan nei lai, an ruat bak lo. Naute a chuak ti an theih bak lek lek an tho le an va kal le cu naute cu ton awkah an va kal bak. An tuu a tlau timi kan hmu lo unau hna. An boss te nih an phuah hna timi kan hmu lo. An zumh rualrual Bawipa sunparnak an hmu ko. An zumh rualrual Bawipa sunparnak an hmu ko. Bawipa nih ṭuanvo a lak cu te Matthai ngan paruk ah zeidang vialte nak Bawipa pennak Pathian pennak na tuah hna seh ti an duhmi hna kawl hmasa tu la tuah hmasa tu law zeidang vialte hi cu an pek hrimhrim hna lai ti cu Pathian biakam bak si cu Jesuh biakam si cu. Kan mi cu zeidang tu kan kawl hmasa. Si ko lo maw? Zeidang kan kawl hmasa. Inn ah kan inn inn kan kawl hmasa. Chaw le va kan kawl hmasa. Cu tikah zeidang dang tu kan kawl. Kan kawlmi thil nih an kan buaipi ah donghnak kan kawlmi thil le ri hi kan thihnak an cang ṭheo ko. Cucan Pathian nih a timi cu keimah tu ka kawl. Pathian tu kawl hmasa tu, thangṭhatnak hmun an kal hmasa tu, thlacamnak hmun an kal hmasa tu, keimah he i pe hmasa tu, keimah tu hi biatak tein usa ka pe u law number one ah ka chia u law cu a tangmi vialte nan warehouse nan company tiang nan rian hire nak tiang in keimah nih ṭuanvo ka lak ee tiah kan ti. Tukhai nunnak ah ṭuanvo lak kha Pathian nih u Cucan kan nunnak ah pakhatnak ah Pathian kan chiah sung paoh cu kan warehouse vialte kan pawcawmnak ṭuanvo a lak ko lai ti chim ta ka duh mi si. Kanmah tein warehouse na ṭuanvo kan i lak cu teh. Kan pawcawmnak hi kanmah tein ṭuanvo kan i lak cu teh. Pathian hi kan chiah ta cu teh. A donghnak ah motor kan nei le kan motor car kan thihnak ah cun ko cu nang. Motor Laimi president accident tong cang a thi cang mi hna. Ni ni caan ah kan himnak hi hriam le nam zong a si lo. Maw? Ni ni caan ah hriam le nam hna tampi nei len manu na him la lo hriam lam na ngei ruang khan kan himnak cu Pathian cu a si deuh. Kan himnak cu Jesuh Khrih a si deuh. Cucu cute cu hi kam ah a kan cawnpiak mi a si. Kan pawcawmnak cu kan muarau si lo Pathian tu hi a si deuh. Kan company ṭha bik a neitu pa cu Pathian tu hi a si deuh. Jesuh Khrih tu hi a si deuh ti hi a kan cawnpiak. Cun ka a pathumnak ah chim ka duh mi zei a si. Atu ka rel mi Matthai ngan pahnih a me paruk ka si. Judea ram chung mi Bethlehem nangmah cu khuame bik na si nai se lo. Hi Bible ca ka uar tuk. Ka uar tuk mi Bible ca ai Bethlehem in zakhat lawng an um hi lio ah. Maw Jerusalem tina khuapi min thang ko si cu. Jerusalem tina khuapi min thang ko si cu. Philippi te na i lio khuapi khuapi lo ko si cu. Khualian lian le Korin te na khuapi khong an ngan ko an si cu. Khuapi khong an ngan tampi an um nain maw Bethlehem in zakhat theng te khan Bawi Jesuh Khrih a va chuak. Bawi Jesuh Khrih cu Bethlehem khua in zakhat te a chuah tik a din li caan ah khong an bik ah vawlei cu khong an bik ah Bethlehem a cang. Inn le lo kan a si lai lo eh. Sihmanhsehlaw ni caan a ho paoh nih Bethlehem cu kan chim cu. Tuzaan caan zong an khoika paoh nih an chim lai eh. Tu thaizing zong ah an chim rih vawlei dongh tiang an chim lai. Bethlehem khua kong vawlei dongh tiang phuan a si lai. Bawipa sunparnak a langh tiang in vawlei dongh tiang Bethlehem khua chim a si zungzal lai. Radio nih a chim, hla nih a chim, hla nih a phuan. Music vialte nih Bethlehem kong vialte an chim dih lai. Pathian kong an chim dih lai. Tourist vialte atu ah hi Bethlehem ah an zuang cuahmah si. Israel ram ah an zuang cu. Rat lo tiah lo Bawi Jesuh chuahnak Bethlehem nak ah chiat lo vawlei la cu tangka tampi pe. Khuamin thang ah lo khua chan ne ni caan. Mi zei paoh nih dawkaw kan theih dih mi khua ah cang cu. Zei nih dah cu khua cu cu ah a canter? Zei nih dah Bethlehem khua cu a larter? Zei nih dah Bethlehem khua cu a lianhnganter, a pauhter, a larter kan si? Jesuh Khrih nih a pauhter cu. Bawi Jesuh Khrih chuak hlah kan thei lai lo tu ah. Bawi Jesuh Khrih a chuah le cangka cu khualian thong ah ka can cu. Na nunnak ah Jesuh Khrih pakhatnak na chiah i Jesuh Khrih na nunnak na nunter a si nangmah cu bantuk ah na cang hrimhrim lai. Lairam in zoh hmanh u, a hlan ah ngaingai tak ti lo ah kan Lai tuanbia cu a tlawm a tam theimi lawng nih nan si ko lai tiah ka ruah. I kan pale hna nih cun tam deuh cun nan theih lai te mu. Sihmanhsehlaw kan nih hna nih tlawm deuh kan theih lai te. Tlawm deuh chim theimi zong kan um. Lairam ah zeitluk in dah Pathian kan rak theih hlan ah kan rak hruh rih le mu zeitluk in dah thil kan rak hngalh lo ti cu a tlawm tam nan theihmi. Sihmanhsehlaw Carson le Laura te hna hmang in Johnson te hna hmang in i Voi te hna missionary hna hmangin Pathian thawngṭha bia cu Hakha khua ah Lairam ah Laitlang ah naute Jesuh Khrih cu an hon chuahter tikah ni ca Lairam hi cu vawleicung theihpi mi bantuk ah kan cang cu te. America nih Europe ram ah kan i ṭhek dih cang hi. A kem bik lo kan pha dih cang hi. Kan hngalh bil lomi thil le ri vialte kan tong khawhnak hi Pathian bia kan rak theih hmasa ruangah tuk a si cu. Pathian bia rak thei hlah si ni ni caan ah hin cuti ngai cun kan ṭhangso hnga maw tuan ka ruat. Zeicah Pathian cu fimnak hrampi pei si cu. Pathian cu fimnak hrampi pei si cu. Cu Pathian cu ai Lairam ah a chuak le Lairam i ummi vialte Laitlang zong cu kan mit a hon deng i Isaiah ngan paruk Isaiah ngan pakua hme paruk ah fim chimtu Pathian pei si cu. Cu fim chimtu Pathian cu pei Lairam ah a chuak cu. Lairam a chuah tikah cun pei ni ni caan ah ni ni caan ah a par ve nak si cu na. Santlai lomi tete ani te hna zeihmanh si ṭung lo kan timi hna minung Pathian an hman zumh le ce Pathian ca nak an van hmang ciammam le pai aho paoh nih cu pa cu tiah saya saya kan ti ti hna i kan upat hna i kan uarnak hna si cu. Zei nih dah a lar ter hna, zei nih dah a dawh ter hna, Jesuh Khrih kan nih pe dawh ter hna cu. Zeitluk nungak dawh lo tete hmanh khil pai. Pathian a hon ti Bawipa duh ning ti ka lo hna cang ni ai dawh lo nak a nunnak hi duh nung tuk kan ti lemang ko cu. Ani cu ai dawh tuk ko nan ve o a nunnak a zia sa ka sok manu ti ok bak ṭha lo nupi ca a ṭhit ṭhit lo ding si kan ti lemang nak si cu. Pa zong cu ṭhiam cu pa cu a khanh ko a ngo ko a pumrua ṭha leng luang ko nan a zut in le a sa in le si lo maw a um tu ning a si chiat ning ka zoh manu nupi vuak a hman ning khi ti bantuk a lungput khi zoh manu ti bantuk Cutikah ka hei chim duhmi kan nunnak a dawhtertu zong Pathian tu ko si cu unau. Bawi Jesuh Khrih tu ko si cu. Santlai lo tete na a kan lartertu hi Pathian tu ko si cu. Cucaah cun ni ni caan i Bethlehem khua i a lartertu Jesuh a si. Kan Lairam vialte a lartertu le kan Lairam vialte khong an a sertu le khuamin thang a sertu cu Jesuh Khrih kha a chuah caah a si i Pumpak cu nan innchungkhur kar kan innchung le kanmah kan nunnak pumpak cio ah Jesuh Khrih kha kan nunnak i a chuah ve i kan uktu bawi ah kan i ser a si ahcun kan innchungkhur kha cu zeitindah minthang lo in um lai? Zeitindah ṭhangcho lo in um lai? Zeitindah thluachuah a co lomi innchungkhur kar cu a si ve nak lai le? Jesuh Khrih cu pei a fimmi a si cu. Jesuh Khrih kha pei a ṭhawngmi a si cang. Cucaah cun hika zawn Bible cacang nih a kan cawnpiakmi cu zeidah a si? Na nunnak ah Jesuh Khrih na chiah chung paoh cu nangmah cu khongan bik le khomin thang ah na cang lai ti kha a si. Cute cu kan nunnak ah chia cio hna si ti ka duh. Kan uktu bawi kan i ser a biapi tuk. Jesuh Khrih kan uktu bawi kan i ser. Political cun political wat cun ti naingan wat cun uktu uknak timi pawl hna cu an ram lo ngai na lai. Hika zawn hmun ah a biapi tuk mi cu Pathian cu a kan uktu hrimhrim hi a si a biapi tuk. Chungkhur khar uktu zong pa bik si hlah seh, si lo maw? Nu bik zong si fawn hlah u. Chungkhur khar uktu hi Pathian si ko seh, u le nau hna. Nan fate uktu hna zong hi nu le pa si duh hlah u, Pathian si ko seh. Kan khuami a kan uktu zong hi Pathian si ko seh. Kan Khrihfabu a kan hruaitu zong hi Pathian si ko seh. Cu Pathian nih a kan hruai tikah cun khualian ngan ah kan can ko lai cu. Vawlei zuamnak hna nih atu an hriang hna nih kanmah khua Indiana Japan cu kan tlawm ngai le zaang kan va ṭang le nan sin kum khat pin cu kan ṭang kho lai lo si lo maw? Tahchunhnak minung pakhat i dawng khat ah 300 cio kan thawh lai le kan chiah kan tangka nih influence kan tuah lai ka ṭang le man si ngai ngai kan tuah kho lai. Kan tuah khawh bik ah ṭha. Cucun ka vai ah hei thau khua hi kan tei hrimhrim hna lai ti vai zuam le nan si lo. Cunak i a biapi deuhmi cu riankhang khua vialte ummi hika Indian a ummi vialte nih kan nunnak ah pakhatnak bik ah Pathian kha kan uktu bawi ah kan i can a si ahcun Bethlehem bantuk kan dawh khua dang khuadang vialte a ceutu khua kan can ko lai cu. Indian a ummi riankhang bawi ah ti ti awk kan ṭha lo eh. Vai ah thau khua zong nih an kan ṭih tuk ko lai. Si lo maw? Khuaram zong nih an kan ṭih tuk ko lai. Vailam tlang vialte lakah Bawipa ai bochanmi hriangkhan an kan ti lai. An kan thangṭhat ko lai. Kanmah chungkhur khal zong thangṭhat kan si ko lai. Kan nunnak le kan khua te tu ah hin hriangkhan khua te hi nan thinlung kan thinlung cio te hi Jesuh Khrih naute chuahter i uktu bawi ah ser hi a pakhatnak a si ko ee ti kha ka zawn hmanh ah chim ka duh. Matthai ngan pahnih me 12 ah mifim pathum hna nih khan kan tlau ti ni thei an va kal le naute Jesuh an va hmuh ah an va biak ah hite hi ka uar tukmi ai tel fawn. An va biak le cangka in zeidah a si? Thiang Thlarau nih a ton hna cu. Thlarau nih vancungmi nih a ton hna zeidah a chim hna? Nan ratnak lei lam Herod lei khan ra ti lo, lamdang kir u ti hna cu. Lamdang kir u tiah a chim hna cu. E an ti ciammam le. Cu le cangka cu zeidah a si kha? Hika zawn hmun ah Bawi Jesuh Khrih cu an biak le cangka lamdang in an i kir. Kan i cu lamdang kir kan i tim ti lo. Christmas kan hmang le kanmah bon peng in zingka kan hman ning phundang zan le kan hman ning phundang zan ah kan hman ning phundang Kum khat phun khat kum khat zong amah von kum hnih zong amah von kan thleng ti lo. Lai le cu atu ah kan chimmi cu Lai le tu hna cu hi vei ah Pathian nih a kan dawt kan nih kum. Lai lei hna ahcun zingka kan i pum i kanmah cio zong kan rak si ko cu. Zingka kan i pum i zanlei kan ri zan ah kan i vua. Cu peng cun kum chiar kan kal. Jesuh Khrih a tongmi hna ning cu a si lo e ti kha a kan cawn. Jesuh Khrih a tongmi hna cu nan rat lei ah palh cukmak bu in Herod inn zong kan nan va lamh ko zong hmanh ah naute nan biak cang roro hnu le Bawipa ti naute na ton cang hnu ahcun lamdang na kir hrimhrim lai ti kha a kan cawnpiak. Mi tampi nih kan nunnak hi kan nunning hlun hi kan ṭhin duh lo caah mi mi vialte nih Bawipa sunparnak an hmuh khawh lonak si cu. Va le te hna nih hin kan nunnak hi kan ṭhin duh lo caah dakaw nupi le vialte hna le fale vialte hna Pathian sunparnak an hmuh khawh lo cu mu. Va le te hna nih kei cu ei pa bik ka si cang tiah kan ziaza hna van ṭhen si law lam dang tein van kir cang si law kan fanu le kan fapa le kan nupi le ti tampi chim hna lai lo. Nun nih mi a cawnpiak ko hna. Bawipa sunparnak an hmuh ko lai. Ei kan pa cu aw Pathian a theih ning hi vai an ti lai zei bia ma chim hau lai. Nupi le zong nih cu ṭhiamṭhiam kan nunning hlun kha kaltak in lamdang in Bawi Jesuh kan ton hnu an kai hlang a si lo. Kan tuah tawnmi thil, kan chim tawnmi, kan zai tawnmi thil kha kaltak in Pathian sin thlacam bu nunnak kan hmangmi a si lo. Kan vale te le kan fale te hna nih ei kan nu cu tiah upat lo awk kan ṭha lai lo. An din cukmak bu zongah upat lo awk kan ṭha lai lo. Paul sunparnak an hmuh ko. Cu ve bantuk keimah lila pa khi si ve. Keimah lila zong nih Bawi Jesuh Khrih ka ton cang hnu ah lamdang tein kir ve ning law Khrihfabu zeimaw zaw nih Bawipa sunparnak an hmuh hrimhrim ve ko lai. Kan unau hna zong nih Bawipa sunparnak an hmuh ve ko lai. A dang zong kan si cio lai tiah ka zumhnak kan Cucu khuami kan si ca lungthiang in kan chim ko le mu. Lungthiang tein kan chim ko. Cucaah cu tu zan caan ah Christmas nun nih a kan cawnpiak. Bawi Jesuh Khrih nan ton le cangka hin nan rat le an ding tein nan ra hrimhrim lai tiah a ti lo. Nan i palh cukmak ko bu zong in nan rak rat ko bu zong ah nan ka ton cang bu cun thlarau dawh lamdang kal tiah kan chim hna i cu lam cu kir ti cu. Mi zeihmanh nih Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si i a nunning hlun vialte a lo dih cang nunning thar ngai thawk cang a ti. Cu nunning cu nan i thawk hrimhrim lai kan ti. Nikum i Christmas na hman ning te khan mu Rebecca pa he he inn nei tu si ca Rebecca pa theng pa ka hei chim pa lo. Rebecca pa Eli pa mu he zathleng Nikum i na hman ning kan hmang ti hlah. Nikum nak tu kum cu lamdang deuh na hman lai hi ti khi daw a kan cawnpiak. Cuti nunnak nan hmu Bawipa sunparnak nan hmu lai ti kha a kan cawnpiak mi a si. Cu nunnak cu lungput ngei bu tein kan nunnak kan hman a si ahcun kan i hlawk lai cu te. Kan tuah zong ah tuah hnawh phu a si lai cu te. Si lo maw? Kan tuah zong ah tuah hnawh phu, tangka a dih zong ah dih hnawh phu, a caan a dih zong ah dih hnawh phu. Cu nun te cu kan nunnak kar hlang Bawipa sunparnak he hmang ve si law naute kan ca chuahnak he hmang ti ko hna seh. A ngaitu vialte nih hlawknak kan hmu hrimhrim lai ee. Keimah zong hlawknak ka hmu lai, nanmah cio zong nih hlawknak nan hmu lai, kan khua mi nih hlawknak a hmuh lai, kan ram mi nih hlawknak a hmuh lai, Khrihfabu nih hlawknak a hmuh lai, aho cio paoh nih hlawknak kan hmu ko lai ti te hi Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna si. Christmas daihnak lawmhnak hnangamnak nan zate cungah a thar in tlung ko seh. Amen.